Салам алейкум, гьуьрметлу мугьманар, муаллимар ва аялар! Къе чи школадиз чаз мугьман яз отставкада авай полковник Махмудов Максуд Мавлудович вичин уьмуьрдин юлдаш Махмудова Гуьлагъани галаз атанва. Халкьдин тӀвар-ван авай ашукь, манидар, Дагъустан Республикадин культурадин лайихлу работник Магомедов Айдун Ширинович. Межпоселенческий центрдин культурадин солист Давуд Абдулмежидович. Межпоселенческий центрдин культурадин солистка Назиля Саидалиевна. Художественный руководитель Салманов Усман ва чӀагъанчи Магомедов Загир Сабирович. Ша чна абур тебрик ийин. Гаф гузва Максуд Мавлудовичаз. Гьуьрметлу балаяр, квез сад лагьайди мубаракрай акъуднавай чи йис, къе агалкьунар хьурай, и школада кӀелзавай аялрикай кьегьал патриотар акатрай чи лезги халкьдиз. Чи патай и лезги хуьрер, лезги чилер лугьудай патриотический движениедин патай чна гьазурнавай мярекат я. Къе чаз куьн таниш ийиз кӀанзава чи халкьдин рикӀ алай ашукь Айдун Шириновичахъ галаз. Айдун Ширинович дидедиз хьанвайди я Фивдай хуьре, Ахцегь районда. Фивдай хуьр дагъдин кукӀушда авайди. А хуьр вацӀун патав гвайди. Хуьруьн къенин машин физ жезвайди туш. Машин и пата акъвазарда, ахпа кӀвачи-кӀвачи хъфизвайди хуьруьз. Гьахьтин дагъда авай хуьр я, гзаф викӀегь инсанар авайди я, исятда зегьметдал рикӀ алай инсанар я, лапагар, малар хуьз, агъа советский базардал, маса чкайра маса гун чи лезги халкьдиз як гьазурзавай чка я. И хуьряй, гьуьрметлу балаяр, акъатнава ихьтин викӀегь чи лезги халкьдин машгьур хьанвай инсанар. Гьабурукай сад ибур дах тир. Ширин, ашукь Ширин, куь рикӀел аламатӀа, чӀехибуруз, яш хьанвайбур чизвайди я. Гьада концертар гудайла, виликди телевизорар абур авай тушир, хуьрериз къвезвайди, клуб ацӀузвай тир инсанрай. Вирида гафар ийиз, хъсандиз кьабулзавай тир. Гьада гадаяр ашукьар хьана. Ашукь Шемшир, чӀехи гада ашукь Айдун я, амай аялризни вири, вири музыкантар я, виридаз чизвайди я, чуьнгуьр виридаз я чизвайди я, манияр я чизвайди я, и амай инструментар я заз. И ашукь Айдуна язавай чӀагъанни. Гьуьрметлу юлдашар, гьа хуьряй акъатнава полковникар, ашукь, манидар, народный артист Республики Дагестан Тарлан, гьамни ибурун хуьряй. Тарлан Мамедов, Тарлан Мамедов са хуьряй. Са гъвечӀи хуьр я, са гъвечӀи хуьр я, гьа хуьряй ихьтин викӀегь, халкьдал рикӀ алай инсанар акъатнава. Абурукай сад, яр-дуст, чна кхьизвай рубрикайра гьам авазвайди я, шалай чкайриз къвезвайди я, алай вахтундини чи лезги халкь тухузвай общественный мероприятиеда иштиракзавайди я. Заз ада кӀвалахзава Бутхуьрел, Бутхуьруьн тӀвар культурадин чӀехиди я ман. Зун гьаниз физ заз акуна грамотаяр, гьадаз авай наградаяр. Гьабур вири лугьуз хьайитӀа инал, тӀварар кьаз хьайитӀа инал, са сят жеда, са сятдин артухни хьун хьи, чна абур кьадач тӀварар. Чна ихьтин са тӀимил кьван тӀварар за кьада. Гьабурукай язва диплом, адаз ганва. Диплом международного фестиваля город Баку. Аниз ашукьар атана Бакудин, Азербайжандин, гьабур ана, фена гьада, ана авай азербайжан ашукьарни хъсан яна, ада азербайжан чӀалан мани, качир хьана мад а кӀвалах. Яни адаз диплом гана. Ахпа диплом хьана международного фестиваля, мад са фестиваль хьана. Диплом всероссийского фестиваля хьанва Уфалдай шегьерда. Гьанани гьадаз чка кьуна, диплом гана, хъсан чка кьуна. Диплом республиканского фестиваля семейного художественного творчества. Адаз абур хизандиз коллектив авай, музыкальный манерада, вуч, стхаяр, аялар, хтулар, вирида иштиракзавайди я, гьабур са шумудра Дагъустандин телевидениедай къалурнавайди я, мумкин квез акунва абур. Гьуьрметлу юлдашар, адаз ганва мад диплом республиканского праздника народного творчества. Гьахьтин ам хьана гьана диплом ганвайди. И грамота за активное участие Всероссийского фестиваля фольклора «Навек с Россией». «Навек с Россией». Лауреат первой премии Всероссийской. И шегьер тир? Черкесск, да. Лауреат премии Всероссийского музыкального фестиваля «Культмост» Ярослав лугьудай чкада шегьерда ганвайди. Выступил в Кремлёвском дворце на праздничном концерте. Кремлдин манияр авайди Москвада. 2013 лагьай йисуз Айдун стхадиз ганва звание «Заслуженный работник культуры», почётный гражданин Магарамкентского района, семейный ансамбль «Братья», семейный ансамбль авай за квез ихтилат авуна, гьакӀ исятда кӀвалахзавайди я чӀехиди, руководитель Айдун стха я. Победитель конкурса «Пейкер баха». И чи Кьасумхуьруьн телевидениедай къалурна фейи йисуз КуьркӀел аламатӀа, телевизордай къалурна «Пейкер бахалдай» конкурс хьана, гьадаз сад лагьай чка хьанвайди я. Гьана конкурсдиз победитель хьана, адаз 100 000 манат пул гана. А 100 000 манат пул ада вичин жибинда тунач, зун алаз 100 000 манат ада инсандай фондуниз вичин патай садакьа яз гана. Аллагьди кьабулрай садакьа. Айдун стха патриот я. Халкьдизни гьамни кӀанзавайди я. Гьадаз вичи лезги халкьдал рикӀ алай инсан я. Чна мероприятияр тухузвайди вири районра, лезгинский районра. Ша лагьайла, ваъ авай туш, бязибуруз пул гана кӀанзава, тун патал музыкантдиз, мани язавайдаз. Адаз ша лагьайла, къвезвайди я, са шумуд мероприятие чна кьван, Етим Эминан мероприятие тухвана, Етим Эминан сурал фена, гьаниз атана ман. Ахпа чна и лезги мехъерар, лезги чӀал, лезги музыка кархадай круг устӀар гьаниз атана, Даркушин хуьруьз атана. Ва са шумуд чкадиз атанвайди къени за и школадиз ша лагьайла, ваъ лагьанач, вичин ярар-дустарни галаз, музыкальный поддержкани галаз атана, чухсагъул квез. Айдун стха, и иштиракчияр, квезни чухсагъул, куьмек гузва, чун гзаф шад я, и лезги аялриз къалурна кӀанда куь ширин сес, Аллагьди ганвай. Ахпа лагьана кӀанда, гьуьрметлу юлдаш, бязибуру флешкайрай язавайди манияр. Флешка кутуна, сив ахъайиз акъвазна, манидарди вичи лугьузвай туш. Ашукь Айдуна вичиз Аллагьди ганвай сесиналди язавайди. Флешка гвачиз квез аквада ман. Ашукь Ширина гьахьтинди, стха. Я, то есть, ашукь Ширина гьахьтинди, Шемширна гьахьтинди. Сагърай, Айдун стха. Гуьлягъа, ваз вуч лугьуз кӀанда? Гьуьрметлу и школадин руководство, Бег муаллим кьиле аваз, муаллимар, атанвай мугьманар ва азиз тир балаяр. Эвелни квез рикӀин шадлугъ гурай, я Аллагь, чан сагъдиз, дуьнья ислягьдиз яшамишдай сагълугъ гурай чаз, чи лезгийриз, чи халкьдиз виридаз. Кьвед лагьайди, лугьуз кӀанзава заз, азиз тир балаяр, куьн гьеле аялар я, квез жегьилар лугьуз жезвач гьеле, куьн подросткар. Са йисалай, са кьве йисалай квекай жегьилар жеда, чи лезги халкьдин векилар жеда, куьне куь талантар, куьне къалурда, квекай гьар садакай са пешедин иеси жедайди зун инанмиш я. ГьакӀ хьайила, азиз тир балаяр, чи советский вахтунда ихьтин девиз авайди: наука, экономика, наука и культура лугьуда. И пуд шей гьамиша инсандин рикӀе хьана кӀанзавайди. Къе чун инал кӀватӀ хьанвайди культурадин патай са менфят къачуз лагьана чи аялри. И культурадин рекьяй чи атанвай Айдун стха Ашукь ва атанвай Назила вах, Давуд стха ва амайбур, ибур вири цавай атанвайбур туш, ибур чпин бине авай, чпин стхаяр, вахар, дидеяр, бубаяр, вири музыкантар яз, гьа музыкадалди чӀехи хьанвай инсанар я. Ибуру чи лезги халкь гьамиша шадарзавайди чпин билбилдин сесиналди, гьинал хьайитӀани мани ягъиз, чеб санални гьайиф татана, язух татана, чи халкь паталди зегьмет чӀугвазвай инсанар я. И культура вилик кутун паталди чна рикӀин сидкьидай фикирна, чухсагъул лагьана кӀанда чи халкьдиз вилик фин паталди. Кьвед лагьайди лугьузва квез, Айдун стха, юлдаш лагьайвал, адан буба Ширин, ашукь Ширин авай тир, чун аял вахтунда, куь хьтин вахтара ашукь къведай тир гьа икӀ клубриз. Чи лезгийри лугьудай тир: ашукь Ширинан чуьнгуьрдин ван атайла, рикӀин къеневай дамар ягъун тийиз хьана хьиз, ам лезги туш лугьудай тир. Гьакьван ширин сес аваз, вири хуьрериз физ манияр ягъиз, вири чи халкь гьамиша гьа чуьнгуьрдал шадарай инсан, вичиз рагьмет хьуй, я Аллагь. Адалай гъейри адахъ 10 аял авай, 10 аял. И 10 аялдиз гьардаз вичин чуьнгуьр гана, рушариз, гадайриз, абур сахьтин семейный ансамбль авайди, квез акуна жеди, зани са мус ятӀани ам телевизордай акурди я. Гьахьтин талант авай, гьахьтин къуват авай, гьахьтин жуван халкь кӀандай, жуван халкь шадардай хизан я ам. Ашукь Айдун стха, им гзаф патриот тир чӀал заз чизва. Ида са шумуд чкайриз, дагълариз хъфена, вини чи Етим Эмин чаз вирида чизвайди, чна чи Пушкинлайни виневай инсан, хъсандиз фикир хьайитӀа. Гьадан сурал хъфена, вичин рикӀин сидкьидай, вичин михьи сесиналди манияр ягъиз чӀехи концерт къалурна. Ам чи телевизорра, чи РГВК-ра, вири чкайра къалурайди я, чухсагъулар къачунвайди я, Аллагьди хуьй, я Аллагь, вири. Адалайни гъейри, гьуьрметлубур, и юлдашри, атанвайбуру ихьтин къе чпин хушуналди гьич патриотар хьиз, абуруз са кепек пулни кӀанзавай туш, атана чи аялри чеб къалурда лагьана, аялри рикӀе тун паталди атанвайди я, рикӀиз регьят хьуй виридан, сагърай куьн, чандиз сагъ хьурай вирида, дуьнья ислягь хьурай. Вучиз? Заз, зун чӀехи пай школадиз чи Лезгистандин вири районра чун жезвайди я, чинда кӀвалах тухузвайди тир. Вучиз куь школадиз атана? Вучиз лагьайтӀа, зун школадиз са шумудра атайди я, са шумуд чна мероприятияр тухвайди я. И школада хъсан эцигнава и патриотическое воспитаниедин кӀвалах. Ина гьамиша мероприятияр тухузва, са шумудра зун атанвайди я. И школадиз хъсан авторитетный руководитель ава, Бегмуаллим чизвай. Хъсан муаллимар ава, хъсан чка я, гьавиляй зи выбор акъвазна и школадал. Бегмуаллим, зи патай за квез и Гьажи Давудан значок гуда куь патриот яз акурди. Ашукь Айдун, квез гуда. Сагърай, пара кьадар. Заз гзаф чӀехиди чухсагъул лугьуз кӀанзава школадин директордиз, вири муаллимриз, ученикриз школадин. Квехъ къуй гележегда агалкьунар хьурай. Квекай кьегьалар хьурай, чи ватандиз вафалу инсанар хьурай. Чи уьмуьр, чна тухузвай рехъ вири куьн патал я. Квекай чи халкьдиз вафалу инсанар хьун патал, чи халкьдин культура хуьн патахъай, чи халкьдин адетар хуьн патахъай, чи халкьдин тӀвар хуьн патахъай, чи чӀал хуьн патахъай чна и кӀвалахар вилик тухузвайди я, чахъ чи чӀал амукьун патал, чахъ чи культура амукьун патахъай. ГьакӀ хьайила, балаяр, инал Максуд муаллимди лагьайвал, куьн пака гьар сад са кьилди са инсан жеда, куьн патриотар хьана кӀанзава ватандин. Квехъ агалкьунар хьурай, чи мурад-мехсед гьам я. Сагърай куьн, чакай рахайла мад заз чи хизан, зун Ахцегь райондин Фияра хуьряй дидедиз хьанвайди я. Гьелбет, лагьайвал, чун чӀехи хизан тир, 10 аял авай. ЦӀи год семьядиз 25 кас Рус драмтеатрда чна сегьнедал экъечӀна, открытие года семьи, чун хизан экъечӀна, чна мани лагьана гьанал, чи бубадин мани. Квехъ виридахъ гьахьтин чӀехи хизанар хьурай. Квез гьахьтин агалкьунар хьурай. Куьн ватандиз вафалу хьурай. Кьвед лагьайди заз лугьуз кӀанзава, чи культурадин, чи бине, чи тарих гзаф деринра авайди я. Чун пара тарих авай, хъсан тарих авай халкь я. Чна ам чна тӀехвенамаз, масадбуру чак хвена гахкузвай туш ам. Чна чпи хвена кӀанда, балаяр. ГьакӀ хьайила чна гьар сада вичин рикӀе жуван халкьдиз, жуван ватандиз, жуван чӀалаз, жуван манидиз фикир гана кӀанда, гьам гьадаз чка хьана кӀанда кьилди. Гьиниз куьн фейитӀани куьн лезгияр я. Гьина хьайитӀани куьне куь лезгивал хвена кӀанда, лезгивал къалурна кӀанда, лезги чӀал чирна кӀанда. ГьакӀ хьайила мад за квез лугьуз кӀанзава, гьун тахьин хара заз письмо атанватӀа, Бурятиядин Улан-Удэ лугьузвай шегьерда, гьана фена за лезги мани лугьузвай, за абур мани лугьузвач, за чи культура къалурзава. Вири халкьариз фена чна чун машгьурзавайди. Чи культура къалурзавайчал пехилни жезва, чи формадал, чи адетрал, чи ацукьун-къарагъунал, чи чӀалал. ГьакӀ хьайила чна гьабур хвена кӀанда, квез агалкьунар хьурай. Квез суалар аваз жеда, белки зун пара рахазва, суалар це, за квез генани жавабар гуда. Мани ядан, са мани ядан. Ашукь Велимдеев, куь хизандай давамарзавай кас авани? Хизанда гьелбет, чун ирид стхани пуд вах авай. Са стха чи рагьметдиз фенва армияда, залай чӀехи стха. Амай стхаяр вирида, вирида пуд стха чи ашукьар я, заслуженный ашукьар. Са стха жаванчи я чи, са стха далдам язавайди, са стхани синтезатор. Хтулар чи, зи гада, лично заз авай са гада я, офицер я армиядин, исятда Украинада чи ватандин тереф хуьзва. Зи кьве хтулни дяведа ава исятда, ватандин абур хуьзва. Сагърай, къуй вирида балаяр сагъ-саламат хтана чагай агакьрай ватандик. Чи кӀвалера мадни чӀехи шадвилер жедайвал. Пуд хтулди зи музыкальный школада кӀелзава исятда, кьве хтулди куьтягьнава, са хтулдини кӀелзава, продолжается. Акайла хизанда вири халкь шадарзава, куьн шад хьун чи мурад я. ЧӀехи хизан, чи буба, диде рагьметдиз фенва, муькуь хизанар, вири музыкада алахъзава, вири халкьдин рекье ава халкь шадариз. Сагърай куьн, за лагьайвал, чи 25 кас чи хизанда и йисуз, год семьидиз, и алатай йисуз, 24 лагьай йисуз, Урус драмтеатрдал открытие года семьи чна гьанал чи выступлениедал ахъа авунвайди я год семьи. Сагърай куьн, квез виридаз гьахьтин чӀехи хизанар хьурай, гьуьрметлу, берекетлу, сагълам. Сагърай куьн. Чухсагъул. Ашукь Айдун са мани гъайи жеда. Алай аямдин манийриз квевай гьихьтин насигьатар гуз жеда? ГьакӀ хьайила, алай аямдин музыкаяр вучиз лагьайтӀа икӀ жезва, мад чи Мегьамед стхади чак табиз тадач, телевидениедай кутазвайди чаз вири зарубежный музыкаяр, манияр квез ван къвезвайбур гьабур я, гьакӀ хьайила квез ихьтин чна язавай ихьтин манияр ван къвезвач. чи халкьдин япар амукьзавач, чи аялриз ван къвезвач. ГьакӀ хьайила пара кӀан жезва гьахьтин макьамар чи жегьилриз, чи халкьдиз, чи халкь акъатзавай рекьяй. Чна гзаф фикир гана кӀанзава чи халкьдин фундаментдиз, бес чакьван акьван хъсан, дерин, гуьрчег фундамент ава. Ша чна гьабур рикӀел гъиз алахъин, гьабуруз яб гун. Чи золотой фондуна гьикьван лезги манияр ава. Гьабуруз яб гайитӀа, гьабур ягъайтӀа, гьабур ишлемиш авуртӀа пара хъсан я. Гьелбетда, исятда са тӀимил рекье акъатнава, чи музыка фенва, ина атӀуз физва, маса уьлквейрин музыкаяр элкъвенва. Гьама хъсан кӀвалах туш, чи халкьдин, чи музыка, культура кьулухъ физва, кьулухъ физва. ГьакӀ хьайила чна са тӀимил жегьилар квелай, основной алакьзавай кӀвалах квелай я. Куьне гьа кӀвалахдиз са кьадар фикир гана кӀанзава. Вучиз лагьайтӀа чун вужар я, чи бубаяр вужар тир, чи къвезвай несил вуж жеда. Гьа, гьахьтин фикир авуна кӀанда, чна гьакӀ хьайила хвена кӀанда чи музыка. Алай аямдин музыка акьван хъсанзавай туш, вири музыка язавай касди мад зи патав устӀарар гвай, живой музыка язавай инсанар лап тӀимил я. ГьакӀ хьайила кутазва кассетаяр, ишлемишна мехъерик, кьиляй-кьилиз атана концертдик, концерт гузва. ГьакӀ кутуна кассета ам нига хьайитӀа, кутаз кассета ам чуьнеда кутур, вуч садакай инсандиз эвер гана, дуьньядик пулни гузва, расходарни ийизва. Кассетаяр кутуна хъфизва атана. ГьакӀ хьайила заз чиз куьне фикир гайитӀа хъсан я кӀвалахриз. Чи халкьдин адетар, чи халкьдин культура вилик ракъуриз са тӀимил алахъна кӀанда, гьа кӀвалахарни гьаник квайди я. Чи культура, чи кьуьл, чи музыка, чи чӀал, гьабур вири чна хвена кӀанзавайбур. Сагърай куьн, балаяр. Мад маса вопрос аватӀа. Сагърай, Ашукь Майдун. Сифтедай къуьлерай ширин-ширин рахаз, сифтедай къуьлерай узарал хвер алаз, гила куьз пашман я, вилер алана гъаназ, вилер алана гъаназ, гила куьз пашман я, вилер алана гъаназ, вилер алана гъаназ. ацӀанва зи рикӀ. Дад авач муьгьуьббатдив ацӀанва зи рикӀ. Дад авач муьгьуьббатдив ацӀанва зи рикӀ. Дад авач муьгьуьббатдив ацӀанва зи рикӀ. Чухсагъул, чухсагъул, Айдун стха. Давуд стха, ваз чухсагъул, чна сада музыкантрин чи гзаф хъсандиз яни, гьуьрметлу балаяр, муаллимар, ана кӀанда и межлис хьун патал чаз ихтияр ганвай райондин отдел образованиядин начальник Гьусейн муаллимди, адазни чухсагъул, и школадин директор Бег муаллимдиз. Квезни чухсагъул, Бег муаллим, куь чан сагъ хьуй, куь вучирди и мярекат арадиз акъатдач. Суал це, нубатдин суал це. Куь яшлухвилин рикӀел гьикӀ атайди я? Чи кӀвале зун чидалай кьулухъ чуьнгуьрдин ван тир къвезвайди. Ахпа инал Максуд муаллимди ягъалмиш хьана лагьай тир, Айдун стхади чӀагъан яда лагьана. Ам ягъалмиш туш, оказывается, за сифтедай чӀагъан тир язавайди. Ахпа са чӀагъандин нотадилай за къачуна чирна, амма а вахтара музыкальный школаяр, муькуьбур дагълар ахьтинбур авай тушир. Ахпа за гьа чӀагъандилай са нота чирна чуьнгуьрдин. Яваш-яваш, яваш-яваш школада амаз зун уже конкурсариз физвай тир чуьнгуьр ягъиз, мани лугьуз бадехъ галаз. ГьакӀ хьана залай ахпа яваш-яваш муькуь стхаярни са сад, са сад, гьакӀ сад-садахъ галаз вердишар хьана ягъиз музыка. Сагърай, Айдун стха, агалкьунар хьурай квехъ. Нубатдин мани. Са суал касир. Куьне тамамарзавай манийрин чӀалар ни теснифзава? Сагърай, суал хъсан суал я. Гьелбет, чна гьисятда къе янавай манияр халкьдин маниярни гала. Фейзудин Нагъиеван «Лезги чил» мани за гзаф чкайра янавайди я, вучиз лагьайтӀа пара хъсан гафар я чаз талукь. Маса халкьдин къене фена, маса макьамар язва, вучиз лагьайтӀа лезгивал, лезги чил, лезги халкьдин тариф авуна кӀанзава. ГьакӀ хьайила Фейзудин Нагъиеваз чухсагъул лугьузва за ахьтин манида, са мани гьаданди я. Гзаф манияр, ашукьрин манияр, чи бубади кхьейбур ава, чна кхьенвайбур ава. Гьабур ишлемишзава чна межлисда. Амма мехъерик халкьдин манияр ишлемишзава. Жезмай кьадар халкьдин. Современный манияр чун и ксар пара галайбур туш. ГьакӀ хьайила чна чи халкьдин манияр ишлемишзава гзафай. Сагърай куьн, балаяр. Сагърай, ашукь Айдун. Нубатдин номер, мани. Ашукь Айду чи Россиядин шегьеррани вичин манияр янавай кас я. Адалай гъейри ма Парижда, Франция, Парижда шегьерда Франциядини французрин манияр амайди. Гьа куь ихтилатдихъ жедачни, стха? Париждиз, гьелбет, чун Дербентдин 9-летие хьайила чун, чи делегация Дагъустандин, чи выставкаяр вири халкьариз къалуриз чун фенвайди штаб-квартира ЮНЕСКО-дин кӀвализ, чна гьана ганвайди концерт «Народное творчество Дагестана». Гьана за яна чи лезги макьам, и лезги чил мани Фейзудин Нагъиева кхьенвай. Гьа мани тамамарна, ана вири халкьар гъавурда кьазвачтӀани, анал ихьтин наушникра эцигна яб гузвайди, гьабуруз перевод ийизвайди, гьабуру чӀехи тир къаршиламиш, чӀехи капаралди, хъсандаказ кьабулурди зи мани. Гьадалай савай зи инструмент, за гвай чуьнгуьр, заз ихьтин чӀагурдай инструмент авайди, гьам эцигна выставка. Гьадал пара желб тир, пара килигзавай гьабур, гьадахъ галаз шикилар ягъиз. Заз чиз, анал са миллион касди шикил яна заз гьа юкъуз. Гьакьван интересный тир, чи формадал, чи инструментрал, чи гьа звукдал, чуьнгуьрдиз килигзавай, ида вири инструментри, гитараяр хьиз тӀеквервал юкьвай ихьтин еке геж, ида звукни акъвазиди. Гьакьван интересный тир. ГьакӀ хьайила чна чи культура хвена кӀанда. Чаз хъсан тарих, хъсан культура ава, чи бубайрилай чаз тунвай хъсан чилер ава, хъсан ватан ава, абур хвена кӀанда, чӀал ава хъсан. Сагърай куьн, балаяр. Сагърай, дустар. Акьалтзавай несилрин аялриз къведай вуч лугьуз жеда? Аялриз акьалтзавай хъсан гележег тӀалабзава за. Хъсан учёба, хъсан кӀелун виридалай багьа шей я. Къенин хьтин мумкинвилер, къе авай хьтин возможностар садрани хьанвай туш. Куь муаллимризни чида. Чи вахтара икьван хъсан прекрасный чими школаяр, классар авайни, икьван хъсан мумкинвилер авайни, гьар са кӀвале хьайила, гьар са алат, компьютер, финан хьайитӀани, са вуч хьайитӀани чавай жагъуриз жезва. ГьакӀ хьайила чирай, балаяр. КӀелун, за чавай тӀалабзава чи чандин сагъвал, уьмуьрдин яргъивал, чакай хъсан кьегьалар хьун, чакай ватандиз вафалу инсанар хьун, чи лезги халкьдин тереф хуьзвай инсанар хьун. Куьн сагърай. Квез мад герек атайтӀа, мад лазим атайтӀа, зун куь къуллугъда гьазур я, зун къведа квез, отдельный классаризни къведа, школадизни къведа, квехъ галаз суьгьбетариз, квез лезги манияр ягъиз. Сагърай, балаяр, куьн. Гьуьрметлу балаяр, муаллимар, заз куь патай и чи патриотический движение «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьудай, адан патай и Гьажи Давудан значок гуз кӀанзава чи ашукь Айдуназ. Гьам самый достойный инсан я и значок чукурдал эцигна къекъуьниз. Сагърай, дустар. Бег муаллим. Методистар, гьуьрметлу аялар, гьуьрметлу чи муаллимар. Заз чи вири патай квез сидкьидай мубаракиз кӀанзава къенин югъ квез. Квез чухсагъул лугьуз чи вири патай. Куьн атанва чун шад чи школадиз, заз чи Максуд бубадиз лугьуз кӀанзава, куьн чи аялрихъ галаз гьамишалугъда ихьтин тарсар гузвай тир, ихьтин меслятар къалурзавай чаз, патриотическое воспитаниеда гзаф куьмек гузвай кас я куьн чаз, квез чухсагъул, Аллагьди куьмек гуй. Куьн гьар са мероприятие чи иштиракчи язва, иншаллагь, гьамиша къекъвезвайди я. Куьне гузвай тербия чи будущее поколениедиз, иншаллагь, хъсанди язва. Аллагь сагъ хьуй. Квез чухсагъул. Заз рикӀиз хьайила чухсагъул чи вири атанвай мугьманризни. Куьн Аллагьди хуьрай. Куь гьар са кӀвале шадвал хьуй, берекат хьуй. Чи жегьилризни къе тухванвай и мярекат, шадвилин мярекатдикай менфят къачурай гьабур чпиз, гьабур действительно менфятлу хьуналди чун рази жедайди чун са шак авач. Аллагь сагъвал гуй, квез чухсагъул. Балаяр, дуьзда, квез бегенмиш хьанани къенин мярекат? Бе, бегенмиш хьайила вуч авуна кӀанда? Балаяр, вахтух хьурай, аялар. Мад за квез лугьузва чи фикир, фагьум, квекай хъсан инсанар хьун, куьн чи ватандиз вафалу хьун я. Сагърай.